Ajajaj. Ajajaj. Ale mi się rozgniało. Masakra. O, ale to. Jeszcze to. To było tu. No, to już jest po. Do chodnika już nie ma. Nie ma już kozubnika! Nie ma! Nie ma! Kurwa.
masz zajebiście, zobacz.
Nic chyba jest. Nitki. Co to było? Nitki chyba.
Naturalnie. Daniel, jeździmy po lasach.
szybko, bo to potem to się przyzwyczają.